AIFAESA realiza semináriu atu fahe informasaun kona-ba seguru ai-han ba jerasaun sira. Tanba ai-han maka sei hadi'a ema nia moris, ekonomia no halo dezenvolvimentu. Tuirmai akompaña reportajen jornalista Guilhermina Franco. Ya, ohin ne'e programa ida husi AIFAESA ninian, liuhusi semináriu ida ohin ninia objetivu atu fahe informasaun kona-ba seguru ai-han ninian. Ba iha ita-nia jerasaun sira, ita presiza hatene katak ai-han maka sei hadi'a ema nia moris i sei hadi'a ita-nia ekonomia, ou sei halo dezenvolvimentu ba iha futuru ida-ne'e. Ami husi diresaun, liuliu husi Diresaun Jerál Pekuária no Veterinária, ne'ebé maka ami-nia papél hodi haree ba ai-han ne'ebé maka asegura katak produtu animais ne'ebé maka ema nia konsumu ne'e seguru. Ho ida-ne'e, ita ho AIFAESA iha hamutuk ho Ministériu da Saúde, husi OMS ninia parte, mós husi FAO, Organizasaun Mundiál ninia Saúde ninia sira-ne'e. Ami iha komisaun ida de interministeriál kona-ba harii saúde ida. Iha saúde ida, ne'ebé mak ita aproximasaun saúde ida, katak husi ne'ebá ita envolve liñas ministeriál sira hotu para hodi haree kona-ba kualidade ai-han. Fase lima ne'e importante tebes, el prevene moras. Ai-han matak lae, ai-han ne'ebé tasa. Hodi proteje ba konsumidór sira. Husi Delta Nova, ha'u Guilhermina. Ida-ne'e inan sira-nia momen, ba ai-han ikus.